Y bon dia, bon dia, querido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora Radio Delta, o radio educativo number uno di Kòrsou. Y bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabièrnè meinta, Nos ke sa! I nos ta deseá bo awimente un felis sintonia. I esun ku ta papiando ku bo awimente ta bo sirbidor Angel Barsi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta. I awe ta un dushi dia. Sí. I huntu ku nos, nos tin e simpatisísima presentadora number uno di momento, e kantante preciosa Gerda Bon Mucha Batende Today. I bon dia, bon dia Gerda, Sí, bon Dios dia. bendiciona bo. Danki, igualmente un felis, felis djabierne. Nos yega na djabièrnè trobe. Nos ta kontentu ku Dios bendishoná kada un oyente balioso, fabuloso i eksitoso di Radio Delta na un manera masha masha spesial riba e gran dia djawe. Un djabièrnè yen di goso. E oyentenan ku ta bisa nos ta skucha bo sta nos tei tur momento. Un abraso fuerte fuerte i klaro nos tei ku boso. Ruman Barsi. Un pregunta. Sí, sí, sí. Sí, nos ta ei. Un pregunta. Un pregunta. Un pregunta. Awe pregunta ta bin. Mi, pa mi di la mi wak un pregunta spesial pa mi nos ruman Parsi. Na bo sa hopi bia nos ta tende ku yu di Kòrsou tin hopi talento. Sí. Ta kere kos si? Sigur sigur. Sí. Sí, sí. Sí. Hopi mes, hopi mes. Hopi mes. Sí. Sí. I di bèrdat nos tin ku kere den nos hendenan, ta bèrdat? No, asina e ta. O si, si bo no kere den bo hendenan, den hende, den kua hende bo ke kere? Sí, pudi ser hendenan djafó bai buska otro kaminda. No, akinan na Kòrsou nos tin hopi talento i nan ta demostrando tambe, hè, ku nan ta destaká. Sí, Sí. nan ta hasi nan bèst enormemente Sí, sí. pa destaká riba tur plano, no? Sí. Riba tur plano. I nos ta hopi orguyoso di nan. Sigur sigur nos ta hopi kontentu, hopi Sí. orguyoso. Sí, pa pa tur hende ku ta yuda Kòrsou bai dilanti, no? Korekto, sí. Sí. Masha bo mes. Sí, so Anto ta ta dilanti nos ta bai. Sí, anto abo mes ta un di nan. Ami danki. Bo ta haña? Sí. Sí, claro, claro. Nos por pasa pa nos lema di aña? Siguro. Sí, ok. Nos invitado t'ei caba. Sí, un invitado masha especial mes. Anto e invitado aki ta biba masha leu mes. Pero e ta di bishita cerca nos, anto nos ta laga e tambe scucha e lema di aña. Nos ta lose? Sí, lose. Meskos ku den aña binti bintitres, den aña binti bintikuater ku Kristu Hesus na kabes, di mes nada no por bai robes. Anto ami a pone algu derbei, nada nada no por bai robes. Nada nada. Sí, mi ta kere oyentenan prepará pa fin di aña Kese bo aki. ta pone un énfasis riba e nada. Nada, nada, korekto. So, so nada ta nada no. Mas nada. Sí, ante ora ei nos oyentenan keda pendiente pasobra esun ku por bisa e lema aki kompleto manera mester ta, wow, un sorpresa. Bon, ok, nos ta kla pa nos programa Nos Ke Sa Djawe Mainta. Sí, Sí. nos ke sa. Awe mainta den nos ke sa. Pa nos un gran placer y honor pa ricibi cerca nos den studio di Radio Delta un un persona asina conoci y stima. Y el a bin cu su bunita esposa tambe, ke Mandy, nan ta bria awe mainta. Nos ta papiando di e gran cantante, ta di nos setayu. Ta ken e ta? Ken e ta? Ken e ta? Ken e ta? Sí. No, nos ta duna honor Sí. na señor Barsi p'e bisa ta ken ta nos invitado djawe mehinta. Bon, awe mehinta nos tin un persona sumamente importante hunto ku nos. Un persona ku sigur sigur ta traha na adelanto di nos pais, ku ta stima nos pais, e ta di nos pais, e ta sumamente konosí den nos pais i tambe sumamente stimá den nos pais. Yen yen di talento. E ta un gran baluarte. Sí. Yen di talento. E hasi hopi hende felis na Kòrsou. E ta hasiendo hopi hende felis tambe na e momentonan aki ku su produkshonnan enormemente i aktualmente, sí, i huntu ku nos. Nos tin No bai lia asina, no bai lia asina. E ta haci hopi hende tambe feliz den exterior, hobennan tambe, dus echt fe chikito, muchanan fe chikito, wow, e ta ta un encanto. Un encanto, si, e ta un, e ta un, e ta multifacetico, ya, e ta un cantante, e ta tambe compositor, e ta areglista. E ta pianista, e ta músiko, ke si ya bo tene kuantu talento tin. Sí, mi ta kere sobrá te mes tin ku bisa, pasobra mi ta kere tin hopi mas ku nos podisé no sa. Anto tempu mi ta teenager, Oh. el a asombrá mi. Sí, no? Sí, pasobra Nos ta bai tene un e bes tabata aki. tin hopi fama. Sí. Ya, asombrosamente, osea. Laga nos kompar'é un tiki ku defuntu Michael Jackson. Ui. Un tipo, si, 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 kos serio mi bisa. Awor tur hende bira Bo sa kurioso. mene, si, ya, bo sa mene doble R, ya, hopi famoso. Awel, un dado momento den e epoka ei, e meneer aki tabata Asina ei meneer Doble R hopi famoso. Sí. Ya tur hende konosé. Ya we meinta Gerda tin mag di bisa su nomber. Hunto ku nos personalmente den nos estudio e gran. Mister Freddy Gumbs. Mihó konosí komo Freddy G. Freddy Gumbs na Kòrsou. Freddy Gumbs. Bon bini. Live den studio di Radio Delta. Freddy Gumbs awe meinta hunto ku nos. Danki pa aseptá nos invitashon. Pa nos ta un gran honor pa risibí un baluarte asina grandi, un hòmber ku a hasi hopi hende felis, kontentu, ya ku su músikanan spesialmente. Ya mi mente ta huntu ku nos i danki. Bon bini. Danki pa trae Felis meinta. tempu, sí. Bon dia. Ate koi. Gerda Basi. Sí. Pa mi un aprecio tambe. Danki. Un momentico asina, si. Sí, sí, sí. Sí. Siguro, si papia bo, señor. Papia bo luma, tur esei mi ta haci un ya areglo riba e telefon digitalmente. Sí, ok. Sí. Danki pa e invitacion. Mi tambe ta aprecia Gerda ku Basi masha hopi mes. Danki, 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 danki. Si. Amen. I tambe pa tur e radio escuchadornan. E stem no diki Hees. Hees. No diki groggy, groggy, un ratico. Door di airco, cambio di clima, etcetera. Si, pero esei e lema mantende ora bo no tin ku Wòri ku kabes, wak kuenta ta? Si, no preokupá, no? Esei ku Kristu na kabes. Si, esei mi gust'é. Si. Kristu na kabes. Aha, nada, nada no por bai robes. Ku Kristu na kabes, nada, nada no por bai robes. Amen. Oyentes nan, boso a skucha? Pues, ami ke stèm aki awoki, nada no por bai robes. Dus, mi ta pone erbij, mi no ta kibra mi kabes. Así. Amen, sí, amen, amen. Danki. E ka riba bon. Sí. Ya, esei ta Freddy Gumbs, no? Sí. Ora bo tin talento Mesora ta genial, mesora ta inspirashonnan. inspirashon den palabra, filos, Sí. filosofia. Ya poesia, tremendamente bon. Sí. Awor y nos a bisa e gran cantante señor Freddy Gumbs, Ruman Barse menciona un un reis di cosnan, pero banda di di ta ta gran cantante, kico mas Freddy Gumbs ta? Bisa nos. Bon, mi ta na prome lugar semper mi ta un stimador di Dios. Amen, amen. Un sirbidor di Dios. Sirbidor y stimador. Den mi bida, prome lugar, Dios ta mi. Amen. Amen. Jesus first. Esei ta prome. Esei ta nifica cu señor Gumbs a comberti? Kombertí ta un palabra, sí, kombertí mi ke men. Bo kombertí. Palabra ku ne fe mucha. Sí. Nos grandinan a siña nos e kaminda. Ok. I lokual bo haña na chikitu, bo no por pèrdè nunka mas. Bo por desviá ora bo bira grandi, pero bo no por pèrdè. Sí. Pasobra bo haña ki pap lepel. Ya, bo a nanse, bo a nanse di nobo, nanse di nobo. Pero bo sa mi ta curioso, no? Paso, Sí. si, si un señor Barsi ta papia, so Freddy Gumbs ta un artista famoso. Siendo un artista hopi ocupa, Freddy dicidi un dia pa laga fama, pasobra di mes bo ta hopi fama ke esena y tur otro cos cu un bida di artista ta trece cune, tur hende sa esey. Anto pero a scoge pa sigui Cristo. Tabata facil? Conta nos, con esey a bay? No, e ta facil, mi ke men di tur hende cu a yega den e fases ey sa ke no ta facil pasobra ora cu bo ta biba un bida, ya, tin un palabra pa tin, sa ke ta klop, Un bida los. Sí. Ya, un bida farandulero. Un bida si los, bo ta biba. Sí. Anto. Bo ta tene cuenta cu Sí, pasobra diferente bo ta cos. kere cu ta esey ta bida, pero dor di e amor di Dios, anto di su existencia, e ta yama bo, bo ta tende su bos, e ta duna bo liñanan cu ta mustra bo cu, hey, segun bo ta esey ta bida cu bo tin biba, pero mi tin un mas dushi ki pa bo. Bo bo ke purb'é, bo ta keda biu biu te un dia bo ta lanta anto bo bisa bo bai mi a purba tur kos, bo laga mi purba esaki. Anto una bes ku bo purba esei mi kier sa te esei a sosodé ku mi tambe, ku den momento ku mi a purba e otro banda ku tabata yama mi konstantemente pero mi tabata drùk ku farandula etsetera, anto mi a duna oido na esei. Anto esei nos ta yama kombertí awendia, si kombertí no. Kombertí ba kambia no, ba kambia di doño en feite. Si, en bes, en bes ku ami tuma desishonnan riba mi mes, mi a entregá baha humilde, anto bisa no, mi no ta tuma desishonnan mas riba mi mes, pasobra hopi desishonnan ku mi a tuma riba mi mes Se tur a bai perdí, tur a bai robes. Tur a bai robes. Bueno. Pasobra Cristo no ta na cabes. Ate cos ei. Ey, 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 dame dede. Oh, palabra. Un ta siña otro, no? Sí, awor, awe mainta, ki conseho Freddy Gumbs tin pa esunnan cu ta scucha cu tambe ta den e e mes un ta bibando e e bida ei, anto ku ta sinti ku mi ke bèrdat, meneer ruman Freddy Gumbs a bisa, pero tin ora meneer un kos ta trèk aya bandanan. Duna un konseho. Bon, e hopi simpel. Ten un lanta na mucha nos tabata kanta hymns. Mi ta kòrda un hymns ku ta bisa bo, Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus. Amen. Trust and obey. Konfia i ta obedesido. Konfia. Duna Dios un fair chance. Meskos ku bo ta duna tur otro kos un chance den bo bida, purba. Anto bisa un dia bo semper ta purba. Dies purba. Sí. Anto what about e fama nan? Pasobra Bunita, bisa bunita. fama ta kuminda di un artista. Splika Si bo e nos. fama, wak, esei ta keda. Anto Dios a duna nos talento. Anto e ke pa nos hasi uso di e talento ku el a duna nos. Mas ku klaru tin kosnan ku Dios no ta aprobá, ku nan di ku Dios ku ta bisa wèl. No ta aprobá. Si, dependé ki dependé kiko bo ta trese. Sea wak paso abo ami ta un kantante, mi ta kanta, mi ta trese mensahenan. Pero tin guitarista, tin músiko ku no ta kanta, pero ku ta toka músika ku nos yama músika di mundu. Sí. Interpreté. Anto, pero ta su trabou. Ta su trabou, e ta toka, anto Ja. e ta kome di dje. Dus, tin sierto kosnan ku ta masha difísil, pero e ta bai p'e kurason. E ta bai p'e kurason i e e Relashon? e relashon Sí. ku bo tin ku Dios. Pasobra ta e ta eksaminá bo kurason. Ta e ta esun ku sa ku bo ta bon bezig of no. Anto te mes ta keda mustra bo, ey bo ta toka den, bo a toka den un kaminda, un farandula, pero. Ba kabes bo ta bou bo e kas tambe bonito asina aki, pero tin kosnan tambe ku ku e mundunan ku kosnan dushi ku bo ta bitoka awor bo ta bai kore e paranda bo ta bai e nada mi ta kere. Si, no mi ta kere ku bo a bisa e bunita tur kos ta bini un proseso no un proses pasobra nos ta logra un kos bira perfecto Laga nos bisa den nos hasinan de la noche por la mañana. I tin ora ta kai lanta, no? Ah, ta asina ta. Si. Pasobra Dios mi a no traha mundu den un dia, no? Bo wak manera? Anto bo di sa, ok, a manera señor Gumbs a bisa el, asina bunita, Dios ta wak bo kurason. Si. Bo wak manera? Anto konfi'é i obedesé. Yes. Juist. Anto, bo por manera esei bo tin ku hasi, no? Entregá bo kurason na Dios, konfi'é i obedesé. Sí. Anto, asina e ta sigui guia bo, guia bo paso a paso. Asi, pasobra ta esei nos tur ta den, no? Sí. Ku esei Hesus a bia hasi, pa transformá nos bèk na e imágen i semehansa di Dios Ku a bai pèrdí ku Kristu Hesus. Anto esei ta un proses. Juist. Sí. Anto mira e kambio tambe, no? Pasobra e kansionnan awor aki tambe, señor Freddy Gumbs ta kanta hopi gospel, no? Sí, sí. Sí, sí. Kon e eksperensia ta awor aki ku esei? Bon, sí, ora bo ta kanta gospel, ora bo kanta pa Señor, mi ke mira no tin un kos mas kontentu i alegria ku esei. Pasobra bo ta eksperensiá Su presensia ora bo ta duna gloria i onor. Pasobra kantando kantikanan spiritual, gospel, ta Dios bo ta dunando onor. Amen. Sí. Anto ki ora ku bo ta duna Dios onor, mi ke mende no tin nada mas dushi ke esei. Pasobra ku bo ta duna e onor, anto e ta sòru pa bo. Ya. Anto ta esei ta lokual ta pasando ora ku mi ta kanta. Sí. Mi kere Dios ta hopi kontentu Sí. ku e desishon ku señor Gumbs a tuma di e kambio enanan di disidí di hey mi ta bai purba ku Dios, mi ta bai sigui e pasonan di Hesus ya. Ta kere Dios di su parti ta hopi kontentu, pasobra ta kere tòg e ta eksigí un sierto determinashon pa tuma un desishon asina. Anto, kon bo koleganan den e mundu di farandula a Akseptá, no? a aseptá, ya? Kon nan a deal ku e asuntu ku, hey, Freddy Gumbs a entregá su bida na Kristu Hesus, awor su estilo di bida ta otro. E no ta manera nos, por ehempel, e after party, entendé e kos den mas, etcetera. Sí, atrobe tin tin hende ku ta diferente sorto di hende. Ablief? Tin diferente tipo sorto di Hende. hende i karakter. I reakshon. I reakshon. Juist. Tin ku ta respetá. Ku no ke bai kaminda pa bai si, pero ta respetá bo den bo desishon. Tin ta mustra bo ku bo kabes ta bon, bo hasi ku bo ta hasi ku loko. Dus tin ta hopi diferensia no. Pero e kos ta e kos ta importante kon nan ta pensa òf reakshoná. Importante ta ku e desishon ku abo tuma bo tin ku para firme. Permanesé. Anto, anto hopi biaha mi a mira dor di esei tambe Dios usa mi den e dor di esei ku a hopi tin koleganan di mi i amistadesnan di mi ku tambe a entregá nan bida Amen. pa e motibu ku nan a mira ku hey. Bo tabata un influensia pa nan? Bo tabata un Sí. influensia? Sí, sí, Sí. Sí. Na dado momento Bonita. ku sí. Sí. Awe m'a lesa, no? Efesionan sinku, diesnuebe ku ta bisa, Kanta i toka pa Señor ku henter boso kurason. Sí. Ruman Freddy ta pensa ku e kos aki ta manera un mandato di Dios? Bon, sí, pasobra un mandato sigur sigur, pasobra ku nos ta kombersando riba e topiko aki, tantu m'a siña di Dios ku Tur kos ku ku ta ku ta Dios a a a a a manda òf bisa ku e ta konfirmá. Anto Ya. esaki ta konfirmashon. Sí. Dus mi ta kere ku ta asina. Sí. Anto si bo sigui su wei, you are on. The good way, laga nos bisa asina e. Sí, asina e. Un pajarito a fluit nos. Sí, ku señor Freddy Gumbs tin un produkshon nobo ku a kaba di sali for di fòrnu. Nos no sa ke ta manera tin ku fria ainda, pero konta nos algu, maske ta un yapa chikit asina. Sí, wak, mi ta bai broe kos. Mi ta te ora mi ta gusta broe kos ki ora. Pero ku positivo den. Sí. Mi ta bai broe kos. Sí, tin un kos nobo nobo ku a sali for den fòrnu, anto e kos ki ta masha masha great mes. E canción yama Awe mi ta canta p'e. Oh. Esta bo, no? Esta bo. Aki, laga nos awe meinta, awe mi ta canta p'e. Sí, sí. Sí. Awe mi ta canta p'e ta título, e ta título manera nos a anuncia. E awe mi ta canta p'e ta título di e canción nobo di Gerda Today. Ku hustamente pa e motibu aki señor Freddy Gumbs ta huntu ku nos den studio, nos invit'el pasobra e ta e motor tras di e produkshon aki di Gerda Today. Manera nos sa e famoso Freddy Gumbs ya ta biba na Hulanda, anto e a tuma e proyekto aki den su man pa dirigi'el den e parti di areglo, músika, etcetera, i tur korekshon, ya, i pa trese e produkshon final na riba, nan ta bisa, riba merkado, si. I awe meinta nos tin ku, nos ta pidi, si, Gerda. Bon, mi gusta aros bruha, tene ruman Fred. Sí, sí, kon tòg ta great kon te oyentenan kon a bai ku e e ta tin hopi doló di kabes. E pro, sí, e produkshon di e kanshon nobo ku ta hasiendo furor aktualmente na Kòrsou, e Cancion nobo di Gerda Today cu ta zonando na tur radio emisora actualmente. Si, Gerda ta haciendo e pregunta na señor Gumbs si tabata dificil e trabou. Si, pero prome cu mi bisa esey, señor Freddy Gumbs ta un hende streng. Ke men di mester scucha su, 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 ya, su consehonan bon. Trata nan sigui nan tambe. No, di, di mes tambe mi ta magina mi. Sí, paso. Un hende ku un taye, di un taye di señor Freddy E ke Gumbs. perfekshon. Un, un artista renombrá, ya, no ta bai traha ku kiko ta, no, no nos pone asina, no. Ke si e kos mester ta bale la pena pa bo dediká bo tempu na dje. Sí, hopi Anto, streng, pero nos, Amen? pero, Sí. pero traha dushi sí. Sí. Esei ta hopi agradabel, sí. Anto esei, p'esei mi ke felisitá bo tambe, Gerda, ku señor Freddy Gumbs a mira talento den bo, anto Amen. e ta mira ta bale la pena pa traha huntu ku bo. Sí. Ta un gran persona, so Sí. tur hende konosé Freddy Gumbs. Sí. Sí. Un, un dje talentonan di Kòrsou. Di mas grandi. Sí, amen. Sí. Anto kon ruman Freddy mes a eksperensiá e, ya, e proyekto aki, Mi Ke Kanta P'e? Sí. Ora bo nanse komo baby, bo ta gatia so bo di un kana. Ya. Dikon mi ta bisa esei promé? Paso ta asina ki nos a kuminsá. Sí. Nos a kuminsá ta gatia. Pasobra esei mi ke mende tin produktonan promé ku esun. Sí, klaro. Nos a hasi. Bo ke mende am konsiderando esun di e proseso di e Sí, dikon mi ta bai nan. Ku Gerda Today, no? Sí. Bo sa un produkshon. Mi ta papiando di Sí. Gerda personalmente Sí. hoki den ku su kanto, Bo ku sa su kuminsá talento. te abou ya. Sí, ku bo ta mira ku e ta hasiendo stapnan ku Kresementu. Sí, pasobra den prinsipio mi ta tin un fama masha diki mes. Ay Dios. Pero, ena no sa. Pero ok, mi no di usa fama mas na mon di papi. Sí, esta bo, no? Dus esei ku otro palabra ta ku tin Progreso. Tin progreso. Anto Sí, ba coach, ba coach Gerda. E ta skucha, sí. Un kos sí e ta skucha, manera di streng, mi yama e kos streng. Mane pa bashi a interprete nechi kaba ke men di ta kosnan bo ta bo ta bo ta den un otro. rango bezig, Otro level. profesional bezig. Sí. Anto bo bo no ke trese algo ku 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 ta hiba bo bek. Korekto. Ta dilanti nos ta bai. Sí, sí. Sí. Bueno, nos no ta Ta mester ta bale la pena. Sí, sí. I kos bon por bira semper mas mihó. Sigur, sigur. Sí. Messi ta bira bala riba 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 speelplaats di skol. Sí. Sí. Juist. Anto asina anto dje produkshon ki mi tin ku bisa ku p'esei mi ta bisa ku tin tin Progreso. Progreso pasobra ku e ta un dje produkshonnan mi ta kere pa mi ta franko e mihó produkshon ku den tur esunnan promé. I Gerda? Si si tur ta bunita tambe tur tin nan kos i nos. Manera ta bisa kada un ta un. Si si pero nos dediká nos dediká hopi tempu tambe e ta eksigí hopi tempu paso ora bo ta hasi un kos tur kos ku bo hasi ora bo ta kushiná loke sea ku bo hasié ku amor anto Ora bo ta hasié ku amor e ta pidi dedikashon. So, i ta esei a sosodé ku e produkshon aki ta un produkshon masha bunita mes. Mi ke ni kuminsá papia over di e saksofon ku ta zona den e kanshon aki paso kua músiko ku ta skucha e kanshon aki i ku nan tende e parti ei di areglo di e saks i kon Bunita, profesional e ta toca, nan mester reconoce cu ta un produccion bunita. Anto ken e saxofonista ki ta? P'e oyentenan sa. Maske ta un pida. Si bon, e ta un saxofonista cu ta di Oostlandenan, no? Medio Oriente? Si, si. Si. Anto e ta super profesional, e ta toca rond mundo. Anto pa via di Glenn Gadem cual nos a traha cune hunto. Sí, splica nos ken ta ken ta Glenn Gadem? Glenn Gadem no mester di introduccion na Corsou ni na Hulanda ni na Surinam. Sí. Ta un gran musico, areglista, top class cu tin mas cu Miliones komposishonnan ku el a areglá traha riba dje. Miyones? Miles, sí. Miles. Miles di, sí. Sí. Miles i miles. Sí, pasobra ku el a traha ku tur, tur artista. E por yega manera un sinkuenta mil, shen mil di. No, no, esei ta mi por konta nan, pero sinkuenta mil ta hopi. Pero e tin hopi produkshon, sí. Nos papia di mil si, nos ta bai pasa den milnan. Ah ya. Mane, anto el a traha ku tur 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 tipo di Músiko. artistanan, músikonan, tur konosí, tantu yu Kòrsou, El a traha ku Tony Sherman tambe kinan Si, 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 si. Ya. Si. Mane. Daddy Brock Si, na si. Daddy Brock. Masha hopi. Si, Si. Menshoná e nòmbernan, anto. Oscar Harris en Twin Sigui Stars. menshoná nan. Si. Mane. Dus, e ta un artista de taya mundial a traha hunto ku Gerda. Sí, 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 shen, shen, shen por shento. Sí. Sigur, sigur. Anto ya nos haña asta manera el a forma manera un team ku mi no ta sa, despues mi a sa tambe di e nomber no, e G. Sí, e G23. Nos a bira e G-nan paso ta Gerda. Ku G, sí, G. Ku G ta Glenn Gadum, ok, anto ta Freddy Gumbs. Ku G, Si. Freddy G. Si. E Anto di G. unda e bintitres a sali? E bintitres a bini di e Salmo bintitres ku Gerda a interpretá tambe den un kanshon. Esun promé ke sali, si. Si. I feel secure. Si, ta p'esei nos ta e Gnan bintitres ku anke nos pasa den e kloof di mas skur, nos no tin nada di teme. Amen, amen, amen. The big G. Si, si. I, Ricarda, laga nos ban skucha e kanshon bunita aki di un taye mundial, manera señor Freddy Gumbs a splika nos, ya. Meneer Gumbs mes di taya mundial bibando na Europa ku su produkshonnan hasiendo kosnan grandi den pelikula tambe ya e ta e ta envolvi den pelikula ya na Hulanda rònt mundu ya tremendamente bon usando su bos ya mundialmente. Ya, un artista di taya mundial, señor Freddy Gumbs, y tambe señor Glenn Gadem, manera nos a tene, cu ta e miyon areglista di Surdam. Hulanda, etcetera, Mundialmente, no? mundialmente. Anto tambe e saxofonista ku ta tambe ta di taye mundial, ya, di e Oostlandennan, Oostblok, ahi ariba. I Gerda tambe, awemente, ku un Mei mei di nan e nivel mundial. E ta den den e team den e team mundial. Sí. Sa e canción aki mi ke canta p'e Dios a mustra mi e siman aki si tur dia bo bisa mi ke canta p'e ta nifica tur dia bo ta canta p'e. Amen. Anto asina mester ta tambe. Sí. Tur dia. Bo sa masha bunita mes. Wow, bo ta canta pa Hesus ke bende, bo ta gradici Hesus. Sí. Sí, bo ta gradici, bo ta contento cune, no? Bo ta hals'é. Sí. Sí, e merecé. Sí. E nan, e nan no sta. Sí. Ta bisa, oh, Hesus merecé pa bo canta p'e, pasobra Dios ta bon, no? Awor ki mi ta bisa e oyentenan, oyente, Dios ta bon, no? Anto, Si Dios ta bon pa bo, ya, canta p'e hunto cu Gerda Today. E cancion nobo Awe Meinta, si, awe mi ke canta p'e, nos tin sigui, si, pa tur hende canta p'e Awe Meinta. Wow, nos tin un yamada aki, yamada bon dia, bo ta den aire, Dios bendiciona bo. Bon dia ruman, Bon bon dia rumannan, Dios bendiciona bosnan. Mi ta introducí un ra, pidi un, cu mi por introducí un rato asina aki, mi ke yama bon bini na Freddy Gumbs. Dios Ok. sigui bendiciona bo Freddy, cu e smile di fe mucho cu bo tin den bo cara, y bo sa ta Esta ken. bo, no? Tis, na cabes di Peru caminda prome cu bo ta bay school, meinta. Si ko ang di. Bo sa ta ken? Na kabes di sup, na kabes di sup. Na kabes di sup. Ok, ok, eh eh, koe ta sona, koe ta sona manera e e e tata ku tabata tin e e e turkey pan ku bakerij den kura ku mi tabata drenta anochi ku e mankaronnan. I ta bis'é, Ora ku ruman Gerdenan ta bisa kin ta bai bin awe, Sí. ami tabata sa ku ta Freddy Gumbs. Oh. Gewoon asina aki, amo pone den mi m'a sinti ta Freddy Gumbs ta bai ta invitado awe. Esta bo, no? Bo tin bon, bon feeling. Sí, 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 karbon ta p'e mucha. Sí. P'e mucha. P'e mucha. Freddy Gumbs. Bo bo stim'é, bo stim'é. Kon plaga mi stima. Ok, danki pa yama. Danki, Masha Astrid. danki, danki. Nos ta Nada. apresiá, nos ta apresiá. Sí. Danki. Yamada masha bunita. I mesora, awor sí, kerido oyente, ya, nos tur ku ta bisa Dios ta bon, nos tur ku ta stima Dios, Sí, nos tur ku ta meresé, ku ta bisa ku Hesus meresé un elogio. Hesus meresé di wòrdu apresiá, elogiá i alabá. Laga nos tur awor aki, den bo kas, kaminda bo ta, den bo outo, kanta p'e huntu ku e hit mundial di Gerda Today awe meinta, ate aki! Mi bida ta entregá na Dios, Su guia ta lusa mi kaminda. Mi sa mi no ta mi so, p'esei mi kurason. bira bek. Su nomber mi ta proclama. Señor Hesus ta mi proteccion. Den dje mi ta pone mi speransa. Su palabra ta e berdad. Awe y p'eternidad. Awe mi ke alab'é. Awe mi ke alab'é. Awe mi ke alab'é. Mi Hesus. Awe mi ke alab'é. Awe mi ke alab'é. Awe mi ke alab'é. Mi Hesus. Awe mi ke ador'é. Awe mi ke ador'é. Awe mi ke ador'é. Mi Hesus. Awe mi ke kanta p'e. Awe mi ke alab'é. I laga nos tur kanta huntu ku Gerda Lumenta. Bo ta kontentu den bo kas. Gradisí Dios. I awe meinta kanta p'e. I laga nos tur duna honor na Señor. Awe den bo kas sea kontentu. Un kantika masha alegre. Un un kantika masha alentador. Un kantika di speransa. Un kantika di amor pa Dios. Un kantika ku Dios ta kabalgá riba dje. Un kantika, sí, kaminda e milagernan ta sosodé segun bo ta alabá Señor, segun bo ta als'é, segun bo ta dun'é honor, bo ta bis'é bo ta meresé kanto i alabansa, kerido rumannan. Bo ta kanta p'e awe meinta. Nos ta kanta huntu ku Gerda awe meinta. Sí. Mi salbashon nunka lo mi bira bek. Su nomber mi ta proklamá. Señor Hesus ta mi protekshon. Den dje mi ta Ok. pone mi Un dice ki ora ku e ta bisa kanta p'el, nos tur na kas ta kuminsá kanta, bon? Sí, anto I bo ta e- risibí e bendishon di Dios. Anto skucha no, Tur kadena ta kibra, tur bui ta kai. Tur atadura ta los. Ok, laga nos kanta! Mi Hesus. Oh, aleluya. Oh, alabá Señor. Sera bo wowo, alab'é. Sera bo wowo, kanta p'é. Mi Hesus, awe mi ke kanta p'e. Kanta! Awe mi ke kanta p'e. Dushi asina. Mi ke alab'é. Mi Hesus. Awe mi ke kanta p'e. Awe mi ke alab'é. Tene con e sax ta yora y atrás ya. Tene e sax misionan. Esta Yora na yore. Mi Hesus, mi Hesus. Gerda, esta bunita. Pero e kos mas pret ta, pasobra mi di asina ki e kanshon ki ta hopi simpel. Sí. Ante ora ruman Freddy bisa mi asina ki, wow, juist einan ta e asuntu ku e por catch e hendenan mas fácil. Tin ora bo ta pensa, no, e mester mas. Pues a falta un kos mas kompliká, pero so let it be so. Sí, bèrdat. Sí, ta un poesia, ta un mensahe ta bai, no? Sí, i e ta, e ta, e ta komersial. Komersial ta ke men di ku e ta un meezinger, bo ta kanta huntu kuné. Sí. Anto tur kanshon ku ta meezingers ta haña atenshon. Pasobra mi awoki mi ta mira basi ta toka e kantika, e ruman basi ta toka kantika, pero mi ta mira kon e ta e ta fleur, e ta kontentu, e ta pasobra e ta e ta e melodia ta alegre, anto bo ta keda ripiti, awe mi ta kanta p'e, kòrda bo ta kanta p'e ta sinti kontentu. Kontentu no, bo ta kanta p'e pasobra Dios ta bon pa bo no. Mi ke kanta p'e, si, mi ke kanta p'e pasobra mi ta kòrda kon bon Hesus ta pa mi, kon e ta mi refugio, kon e ta mi yudansa, kon e ta mi baranka, e ta mi protektor, e ta mi, e ta tur kos. Mi ke alab'é, no? Si, tambe mi ta skucha Angel Basi papia i mir'é su ekspreshon, su koló a kambia. Si, sanger lo subi. Si, si. I mi ta imaginá mi tambe muchanan. Bo ta kòrda tur e kos, esenanan kaminda bo a bai buska yudansa serka Hesus. I kon el a yuda bo i ku awor ki bo ta akinan ta pasobra ku yudansa di Hesus bo a yega akinan. Anto p'esei bo ta kanta p'e ku smak. Mi ta imaginá mi den mi kas. Si, den e kasnan mi ta imaginá mi ku awor ki nan ta kanta alab'é. Anto muchanan ku a tende e kanshon aki tambe na gust'é masha hopi Ah, mes. danki Dios. Mi net riba e kabes. Amen, amen. Sí. E muchanan ku a tende ta gust'é. Kere sa dikon? Mi ta bai bisa kos manera. Sí. Dikon nan ta gust'é? Pasobra nan ta afiliá nan mes kuné, pasobra kere tin un bos ku ta spreek mucha an. Sí, no? E koló di bos ku kere tin. Kere ta zona meskos, no ta negativo, hè, kere ta zona meskos ku un mucha yu di Dios. Sí, no, bèrdat. Mi a yega tende mas bia, sí. E koló di bos, pasobra bosnan tin koló, sierto kolónan. Anto e koló di kere ta spreek mucha an. Ya, lo ta p'esei. Sí, lo ta atraé nan. Sí, sí, sí. Sí. Paso, mi ke. Sí. Lekker gezellig. Ave mi ke ador'é, ave mi ke. Hi. Nos tin un yamada? Sí. Nos tin un yamada, yamada bon dia. Bo ta den aire, danki pa yama. Aló. Aló, bon dia. Mi ta bolbe interumpi un rato, sino ke so Freddy a bai mi dilanti. Mi ta mirando Gerda manera un mucha chikitu na su rudia ku un stem angelikal. Amen, amen, amen. Ta roga na su Señor. Amen, danki. Ke ta kanta p'e. Si. Amen, amen. Bo tende ke Señor a bisa? Si. Manera mi sa bisa bo. Si. Ku su bos angelikal, ku su bol kristalina. Manera un mucha. Sí, inocente. Manera un mucha. Sí, limpi. Ta bisele, ta manera na su rudia. Ta canta pa Señor. Ta canta pa Señor. Amen. Danki, danki Señora. Danki. Danki, Ba tende Gerla? Sí. Nada. E ta un berdad. Señora gusta cantica? Ba gusta cantica? Con balaga cantica ta bon. Sa bunita. Amen. Sa bunita mescos cu esun cu ta canta mescos cu su stem bunita que tin. Amen. Amen. Sí, sí, sí. Danki, danki, Sí. danki pa Danki pa yamada. e sosten ta huntu ya nos ta forma. e- Sí. Sí, hopi bunita. Sí, Sigur, sí. sigur, meneer. Danki, ruman Astridje. Meneer Freddy Gumbs a bisa. E ta e mihó produkshon di bobo till now. Mi gusta tambe tene saxofon aki nan. Mi ke pa hendenan tende e saxofon, pone atenshon tambe riba e saxofon durante henter e kanshon. Ta un saxofonista di taya mundial. Ya di e Oostblok di Europa. I pa mi ta un milager ku mi por haña un saksofonista asina. Sè, tende ku e ta kuminsá aki. Un milager. Kèrda tende aki, ha? E saksofon tambe. E ta drenta, no? Nivel mundial. Mi bida ta entrega na Dios. Tene bo stem bunita i Su Gerda. guia ta lusa mi caminda. Mi sa mi. Awe mi ke kanta p'e. Sí, Señor. Awe mi ke kanta p'e. Sí, Señor. Awe mi ke kanta p'e. Bo meresé, Señor. Mi Hesus. Awe mi ke kanta p'e. Aleluya. Awe mi ke kanta p'e. Awe mi ke kanta p'e. Mi Hesus. Esta bunita, no? Bo kita hit mundial, no? Hit mundial bo kita. Tusha! Mi confianza ta den mi Dios, E t'e caminda di salbacion. Nunca lo mi bira bek, Su nomber mi ta proclama. Ok, laga nos tur na cas canta p'e. I danki p'e coro tambe, no? Den dje mi ta pone mi speransa. Su palabra ta e berdad, awe i p'eternidad. P'esei gosa awe cu Hesus na bo cas. Tin speransa, tin yudansa, tin victoria den Señor. Canta! Mi Hesus, awe mi ke alab'é, awe mi ke alab'é, awe mi ke alab'é, mi Hesus. E stem masha bunita di di Gerda today, meneer e señora bisa Gerda su stem ta angelical. Den e mes Efesionan ku a lesa wori ku ta bisa, Kanta i toka pa Señor ku henter boso kurason. Anto Dios ke pa nos kanta pa otro tambe, pasobra den e mes un Efesio ta bisa, Kanta salmo, himno i kantikanan inspirá pa otro. Hopi bunita. Amen amen. Amen amen. I e ta pone mi kòrda ora Pedro, no, Pablo ku Silas tabata den e prizòn será na kadena, ya te den e profundo ayá, te patras ayá den e prizòn, nan a kuminsá kanta. I ora nan a kuminsá kanta, e portanan di prizòn a habri, e buinan, e kadenanan a lòs. Kerido rumannan, p'esei ora nos alab'é, ora nos kanta p'e, e ataduranan ta lòs, e e e kadenanan ya ta wòrdu kibrá, e portanan ta wòrdu habrí pa bo, pa bo por tin viktoria, libertat. Kerido rumannan, p'esei e kantika di Gerda ta un tremendo Inspiracion pa nos, pa e pueblo di Kòrsou den fin di aña aki, si, nos ta kanta p'e, kerido hermana, nos ta kanta p'e, sigur, sigur, ya. Nos ke manda un saludo i un bendishon grandi pa nos amigu pastor Juni Anzola te na Hulanda e ta bisa e ta skuchando. Awe mi ta gradisié, awe mi ke kanta p'e. Ki gran bendishon! Rumannan kanta ora boso a tene e kantika aki, pidié na radio pa nan tok'é pa boso aki na Radio Delta. Sí, pidié. Anto grab'é tambe. Anto tok'é den bo kas. Ya, anto bo ta eksperensiá milager den bo bida. Bo ta eksperensiá forsa den bo bida. Bo ta eksperensiá kosnan, portanan ta wòrdu abrí pa bo manera wòrdu abrí pa Pedro. Ku Pablo, Pablo ku Silas, kerido rumannan. I si, nos tin Freddy Guillaume su komentario. Si, nos ruman, mi amigu stimá Juni Anzola, pastor, Cantante cu ta den aire tambe scuchando. Juni, Juni, no. Si. Na Hulanda. Si, ta scuchando anto. Si, te na Hulanda ta scuchando. Si, anto magina bo cu e te na Hulanda e ta corda mi cu e sax cu nos ta scuchando cu awor aki, nomber di e saxofonista ta Constatin. Paso e conoce, paso e tambe traha cu nan via di Glenn. Paso hopi produccion di Juni tambe a wordo traha. Seka Glenn Gadem. Polaga. Dus un bia mas Glenn ta boli mi. Johnny Glenn masha, Gadem, si. Mi ruman stima, masha masha danki. Dios sigui bendiciona bo y tur cos cu bo ta haci p'e. Tene bo salu pa bo por sigui ke bon trabou ku bo ta hasiendo. Anto mi ke laga e sa tambe ku semper e tabata un inspirashon pa mi ora mi tende su kanshonnan, ora ku mi ta mira su perseveransia ora ta saka su kanshonnan. Anto mi ta pensa mi mes, bo sa mi ta sinti mi asina chikitu pero ora ku mi ta tende mi sa, no Señor por usa nos tur. Amen, amen. Si Juni Anzola, un gran cantante cu mi ta admira masha momento. Si, si. Sigur, sigur. Saludo pa Juni. Danki, pastor Juni Anzola. Dios bendiciona bo ricamente. Danki pa participa den nos programa Ver voor di Hulanda. Juni mes tambe tin un tremendo programa na Hulanda ya. Si, si, si. Si. Amen. Amen, amen. Osea, base lokual ta pasando aktualmente, Juni, Gerda, Basi, nos, nos ta hasiendo lokual Dios, Hesus a bisa nos. Na kas, den kas di mi Tata tin sufisiente lugá pa nos tur. Esaki ta tumando lugá. E lugánan ku nos ta tumando awor aki kaminda Kristu. Nos tur tin nos talentonan i ku nos tur por sostené otro, stima otro sin yalusia, sin bo sa. Ku kurason, ku kurason di amor. Si, si. I ta esaki, ta esaki ta tumando lugá aktualmente tambe. Juni ta manda mustra ku ey. E aprecio. Anto te sei te atencion, e ta mustra atencion. Te cos cu mi ta stima un mundo. Si. Union. Esey Dios ke, esey Dios ke. Bo ta mas cu mi, mi ta mas cu bo. Nos tar cada ken tin un talento y laga nos bundel hunto y trecele. Aleluya. Danki Señor Gumbs. Si. Ruman Freddy Gumbs, ora ta pasando tin mas plannan pa sigui produci, pa sigui yuda nos, pa tur cos. Si, si. Mi ta bay, alo, si. Sí, nos a kuminsá awor i Pa brua kos. Ma brua kos pasobra mi ta tin ku brua. Pasobra e no ta bai pa awe, e no ta bai om Freddy Gumbs, e ta bai om Gerda Today. Ta p'esei mi a bek awe. Bon e? Anto, sí. Pero awor ki riba e aros ta bin poko banana sa. Awor ta bin, sí, pasobra, sí, pasobra Gerda a bisa ku mi tin un produkshon nobo. Sí, mi tin un produccion nobo cu ainda e no a wordo estrena, e no a wordo toca na nun na nun radio nada, pero mi por duna un un pida Un yapa? un yapa. Primicia. Sí, es ta bon, no? Sí, sí, e ta un cancion tambe. Ke si na Radio Delta e programa ki nos ke sa ta haña e primicia. Gloria a Dios. Awe mi ke canta p'e. I awor esaki ta e produkshon nobo, nobo nobo, promé bia na Kòrsou, yun kaminda mas nunka bo a tende e zonido aki, ya pa promé bia bo ta bai tendel awe e produkshon nobo nobo di Freddy Gumbs, ni na Hulanda nan tende, ni na Merka, ni na Kòrsou, aki den bo programa Nos Ke Sa di e gran Freddy Gumbs awe. Título dje kanshon ta Kaminda tin amor, tin bida. Esta bon, no? Ai ai ai, un airu fresku ta bai supla den bo bida. Di malu tin ku traha kaminda pa di bon tuma su puesto. Bo merese di wordu mirá. Ta tempu, tempu pa kore ku rechaso. Tempu pa wordu stima i balorá. Bo tambe tin e derecho riba un bida fèrtil. Ora awa kai, e no ta kai riba un dak so. Ora solo sali, e no ta sali pa bisiña. siña so. Asina tambe ta ku amor. Kaminda tin amor, tin bida. Kaminda tin amor, tin bida. Kaminda tin amor, tin bida. Esta bunita, no? Hopi bunita. I ta kosnan ku kosnan ku Beibel ta papia di dje. Amen! Amen! Esta Tremendo, bunita! tremendo. Wow, aleluya! Sí. Esta bunita, tremendo! Di Sí. nivel mundial, música mundial, I letra suave, mundial, dushi. kantá mundial. Tremendo produkshon. Fabien ruman Freddy G. Fabien, aki nan bo ta demostrá un bia mas ku bo a dediká bo bida na Señor, pa halsa nòmber di Señor. I bo mensahenan ta un eksperensia di bida. Un hende gara na dje, ya, e por sak'é padilanti den su bida. Tremendo. Entonces, Danki. mi scucha e palabranan, palabranan di Juist. experiencia di bida. Sí, m'a gusta e Amen. palabranan, m'a gusta e suavedad. Tremendo, tremendo. Tremendo, tremenda Sí, produccion. sí, E sí. musica acompaña excepcional. Sí. Di gran nivel. Bunita, bunita. Danki. Sí. Danki. Tremendo, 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 tremendo. Danki. Anto bo sa, ruman Gerrit ku Basi, ki ora ku mi awor ki bo sta duna mi e E complimento aki, pero mi no por yuda. Mi tin cu duna Dios e gloria y honor. Mi, mi por tum'é, mi ta tum'é así, mi ta contento, pero mi ta duna Dios tur gloria y honor pa esaki. Amen. Esaki ta palabranan di un un artista di taya. Amen. Gloria na Amen. Dios. Gloria a Dios awe meinta. Sí. Mi ta kere tin fiesta den shelu ora cu un artista di taya manera Gerda ta bisa ta duna testimonio cu sin Dios nada e no por haci. Awe meinta, kerido rumannan, e ta duna tur honor y gloria na Dios. Ruman Freddy Gumbs, Amen, Dios amen. sigui bendiciona bo, Dios ta stima bo hopi, Sí, sí, pasobra sí. bo ta un homber di curason, Sí. un homber real, ta p'esei pueblo di Kòrsou ta stima bo tambe, pasobra pueblo di Kòrsou tambe ta mira bo curason, Sigur, ku bo sigur. ta un homber real, un homber ku ta di amor, un homber ku ta stima e pueblo, p'esei Sí. pueblo tambe ta ku bo, Sí. anto Dios ta duna bo gracia den bista di hende I den bista di Dios, ku tur hende ku mira bo ta stima bo, anto Dios ta bendishoná bo, ta sigui bendishoná bo, pasobra bo ta un hòmber bendishoná. Ta manera Astrid ta bisa, fe chikitu, e smile riba su kara. Amen, bo ta speshal. Freddy Girls! Tremendo. Ah, bueno, p'esei e kantika di Gerda, meneer Freddy Gumbs ta bisa. E ta duna honor i gloria na Dios, e ta kanta p'e. Por e kòrda ku ta Señor a yud'el, e ta kanta p'e. I asina ki nos yega na fin di bo programa. Sí. Bendé mi dos palabra chikito asina, mi kier a manda un saludo i bendishon tambe pa Pastor Willy Rodriguez ku ta na Kòrsou ora aki. Mi ta mi ta pidi bendishon p'e i su kas, su ministerio. E ta na Kòrsou ora ki el a skucha e kanshon aki tambe. Mi ke kanta p'e e di e kanshon a ministriá na dje. El a Amen. dun'é un pas ora el a skuch'el. Amen. Gloria. Sí. Asina mes. Sí, asina el a bisa. Nos ta pidi Dios awe meinta, sí, ku Dios pone su man Poderoso riba e cancion aki y tambe di Ruman Freddy naturalmente e dos cancionnan aki cu e cancionnan aki por wordo bendiciona nan sali padilanti y toca curasonnan y hala hopi alma pa Señor pa felicidad y pa bida eterno den nomber di Cristo Amen, Jesus amen. Aleluya amen amen. Que canta pe mi Jesus. Dushi, asina ki nos yega na fin di bo programa. Si nos ke sa ku nos invitado espesial direktamente for di Hulanda, e famoso kantante yu di Kòrsou, areglista, pianista, kitarista. Ta di mi Dios. Señor Freddy G. Freddy Gumbs. Laga nos manda un saludo pa su esposa cu semper ta riba e achtergrond pero ta e ta e e e forsa. Bisa algo dje casali yeste na ruman Freddy. Amen amen. Paso sin dje casá Ami mes ta cuminsa bis'é pa un casá sumamente simpatica. Si, si. Si no, Dios a bisa mi si mi e ta obedecido anto keda fiel na mi casá. Lo mi mira tur e gloria i honor ku mi ta mirando hoki den mi bida. Paso e ta un gran parti di mi ku nos tin un bida masha masha bendishoná i felis. I mi ta spera nos ta sigui pidi Dios pa sigui bendishoná nos matrimonio i e bida ku nos ta hiba. Paso ta un hende ku ya, she is my wederhelft, punt. Palabranan grandi. Media naranja. Palabranan di Dios, ruman Freddy. Palabra grandi bo a bisa awe meinta. Palabra hopi grandi bo keda fiel na bo kasá. Amen, amen. Bo ta mira e gloria. Anto Dios a bisa bo pa bo mira e gloria, pa bo haña e bendishonnan. Amen. Esei palabra di un siguidó di Cristo. Wow. Dios bendishoná bo, mi ruman. Dios bendishoná bo matrimonio. Sí, ruman Margaret tambe Dios bendiciona Ami tin semper Lady Margaret. Lady Amen. E tin un G den dje tambe. Awel sí. Sí, tambe tin un G. Amen. Mi tambe tin un G. Sí. Sí, tambe tin un G. Sí, no? Okay. Angel, angel. Sí, sí. Kleine G. Kleine G. Pero, pero e G, e G di mas grandi te esun di berdad. Di God. God. Amen. E Dios di Dios. Amen. Aleluya. Y nos ta canta p'e. Mi Jesus. Awe mi ke Canta Y p'e. canta. Bo ta bira contento, no? Ya. Bo kier haci canto pa Dios sin ta contento. Sí, adoré. Mi Jesus. Mi Jesus. Canta. Y mesora nos ta pasa pa e programa tan gusta Medico Misionero Bio Naturista. Danki pa bo sintonia awe meinta. Nos tin nos a pasa diesinco minuut nos a bula waya. Fiesta. Dje ta fiesta. Y awor fiesta ta sigui, como que sigue la fiesta. Medico Misionero Bio Naturista. Nos ta gradici señor Freddy Gumbs pa tuma su tempo en duna entrevista awe meinta. Nos ta gradisié tambe pa e yudansa ku e ta duna na Gerda, asina duna yudansa tambe na e pueblo di Kòrsou i na e obra di Dios pa e sigui bai dilanti. Masha masha danki señor Freddy Gumbs, nos ta deseá bo un felis vakansi aki na Kòrsou i nos ta deseá bo éksito ku bo produkshon nobo i nos ta pidi Dios bendishoná bo sta matrimonio felismente. Amen. Danki. Un luz ta acerca, no perde speransa, ni maske con kibra. I awe meinta, kerido rumannan, si nos ta sigui ku e programa. Nos ta Freddy Gumbs, Freddy Gumbs akinan ke Dubai aki, si gozando den estudionan. Kerido rumannan, medico misionero, si awe meinta, si nos tin bon noticia pa rumannan, manera rumannan mes sa den Hechosnan sinku, adelanto Hechosnan capitulo sinku kaminda Pedro tabata hasi e milagernan. Pedro, ya, e hendenan tabata bini serka Pedro, nan tabata habri nan nan kamanan i dragbarnan meimei di kaya, di modo ku ora Pedro pasa, di su sombra kai riba e hendenan i nan tabata wòrdu kurá, ya. Hendenan. Lamnan tabata lanta kana, siegunan ta mira, mudonan ta papia, asta mortonan, Pedro, Pedro ku ta sin skol, Pedro ku ta un piskadó, si, ku no a bai skol nunka ni universidat, tabata lanta morto. Duna siegu bista, lamnan ta kana, kerido rumannan. Esei ta ora ku bo ta pone bo konfiansa den Hesus, ora bo tin un relashon ku Hesus, ora bo ta yu di Dios, kerido rumannan. Anto esei Dios a manda nos tambe di bionaturista médiko misionero hasi, nos ku tin fe den den Dios, ya, Dios ta yuda nos, manera Freddy Gumbs a bisa, Dios ta bendishoná nos, Dios ta yuda nos, ya. Pa yuda e pueblo di Kòrsou pa haña su salú bèk i tur hende ta gosando, tur hende ta kontentu ku bionaturista, médiko misionero, pasobra e blachinan di Dios ta hasiendo milager. Bo ta kòrda kon Dios a pone Adam ku Eva den hòfi? Anto el a bisa nan, Kome e frutanan aki, e bèrduranan aki, ya, e nechinan aki, anto bo san ta bira malu nunka. Anto nos ta mira ku esaki ta tumando lugá ketu bai. Pasobra Dios a pone ku ta e yerbanan ta medisina pa su pueblo, ya. E yerbanan ta kura e hendenan, kerido rumannan. Anto no ta papia nos ta papia, anto pasobra nos tin testimonio di esaki kon hendenan ta wòrdu saná dor di yerba di Dios. Por ehèmpel, e mata uña de gato ta kurando tur hende aktualmente na Kòrsou, kerido rumannan. Uña de gato, sí, e ta kura tur malesa, sí, asta kanser, aids, e ta kura, kerido rumannan. Herida na stoma, gas, bakteria den tripa, ya, ambei, kiste, tumor, ya, tur malesa, artritis, reumatismo, Tur esakinan, kerido rumannan, bon pa bo wowo tambe. Uña de gato. Skucha e testimonio kon e yerbanan di Dios ta kura hende. Skucha. Rumannan tende, bia no turista no di uña de gato, e likido. Mi ta bai splika bo ki wonder e kos ki ta hasi, e ta hasi milager. Tur tardi ora mi ta kome mi tin doló patras di mi borstbeen, na mi stoma. Anochi mi ta drumi, mi tin ku drumi riba mi linker hand òf riba mi rèkter òf ku dos kusinchi pasobra doló. Mi sa ku ta zür òf no marò, pero in ieder geval tur dia mi tin doló, tur dia. Asta ora bo ta bai af, bo ta bai af manera mi sa ta. Ki ta pasa? M'a yega na Rio Canario kenaki òf patras di di benzine pòmp kenaki, manera bashi di bisa pa ta zoi bo man bo ta dal den den benzine pòmp. M'a yega kenaki kenaki. Kumpra mi promé bòter. Promé ku e bòter a kaba, ènkele di di tres kuatro bene ei, m'a sinti un m'a sinti un verschil kaba. Ki ta pasa? E bòter a kaba. Ora e bòter e promé bòter a kaba, mi tabata bai af tur dia, anto op op dezelfde tijd mi ta bai af, anto nètjes. E doló di atardi a bai, e doló di anochi, ku mi no tin kuenta drumi di zij ni links ni boven ni onder, mi ta drumi normal te mainta. Dus ya, kiko mas? Bon, zuur a baha, no, e kos ki ta bon. Ami ta, mi ta garantisa bo, un ta propaganda mi ta hasi pa bashi, pero mi ta bisa kiko el hasi ku mi. Oño de gato, kòrda bo e líkido, ami tin eksperensia ku e líkido, pa bo salú, busk'é. Un saludo y bendicion pa e meneer aki paso e siman aki mes e meneer a bin bolbe busca un boter. El a bisa atrobe eynan dilanti diferente persona den Bionaturista cu e producto aki ta un wonder. Amen amen sigur sigur Gerda bo por si danki Dios bendiciona bo Gerda tambe a bin duna su testimonio kidan e meneer a bolbe bin busca un boter mas y el a bisa e ta un wonder e producto aki kerido rumannan ta haci milager uña de gato si ta a wordo reconoci como e miyo suplemento na mundo. E remedi natural di mas poderoso na mundu ta uña de gato. Esun di likido. Busk'el na Bio Naturista. Bio Naturista ta keda naturalmente na Rio Canario, pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. Ora bo para riba e pòmp di gasolin chikitu di Vandis, rèk bo man asina aki, kasi kasi bo ta mishi ku Bio Naturista. Asina serka e ta di e pòmp di gasolin. Nos ta bisiña tambe di e bunita kleuterschool, Prins Bernhard Kleuterschool, ke mucha lifnan, muchanan bo mucha. na Sint Bernard Kleuterschool, esei ta nos bisiña na man na man drechi i nos dilanti e bunita pòmpi gasolin di Vandis na Rio Canario. Kerido rumannan, pasa awe mes. Bionaturista ta bri fo'i nueb'or te ku mitar i un di mèrdia. Despues nos ta tuma un pousa habri bèk dos or. Te ku sinkor djatardi awe nos ta habrí te ku sinkor djatardi awe ta weekend rumannan pasa buska bosan suplimentonan pa bosan por ta salú pa bosan por ta trankil na kas sin stress sin malesa bon di salú durante dje weekend aki ku bo proseso di sanashon a kuminsá pa bo bira salú salú manera bo tabata ta ántes. Esei ta solamente posibel na Bionaturista. Tur hende ta wòrdu saná. Bionaturista, e bei di bio ta nifiká biba, biba salú, biba bon, biba largu. Biba semper ku Bionaturista! No pèrdè speransa, tin speransa na Bionaturista. Dios a manda nos pa yuda e pueblo di Kòrsou i tur hende ta papia di Bionaturista. Einanan bo tristesa ta wòrdu kambiá den alegria, bo sufrimentu Ya den goso, anto bo desesperacion den speransa. I tur bo dolónan ta bai, kerido rumannan, tur bo stressnan ta bai, pasobra Bionaturista t'ei, ya, pa yuda bo, si, den bo luchanan, ya, den bo doló, Bionaturista ta kita tur doló ku e suplemento ku e pueblo a yama Mama ku Yu. Bo sa mene un mama ta cuida su yu? Mamanan ta dushi, bo sa mama ta special. Si, mama ta cuida e yu. Anto e suplemento aki ta cuida bo, ki ta kita tur dolo. Tur hende ta papiando di dje. E mama cu yu, di bio naturista. Scucha e testimonio aki awe meinta. Un suplemento cu ta kita tur dolo. Dolo di rudia, Doló di artritis, doló di reumatismo, doló di brasa, doló di garganta, doló di heup, doló di wesu, doló di spier, doló di pia, doló di di brasa, ya, i doló di rudia. Tur esakinan ta bai, kerido rumannan. Doló na bèl, unda ku bo tin doló, ya, e dolónan ta bai. Doló na man, ya, doló na skouder, na ènkel. Bo tin doló, kerido ruman? No konformá kuné. Tin solushon. Na Bionaturista, skucha e testimonio akí, anto bo ta komprondé ki nos ke men. Moro bon dia mi ruman den nomber di Dios sigur sigur. Wel mira aki e mama cu yu aki no el a pone mi para ketu ketu mira aki mi ruman mi no tin niun dolor mas Niun doló di rudia, niun doló di heup, niun doló di brasa, niun doló. Mi ta kana mene un mucha di diesinku aña. Mira ki ruman, hopi bon e kos ei ta ruman. Mi ta spera no ku Dios a duna ruman hopi forsa, bida ku salú pa ruman por keda hopi tempu pasobra si nos no tin esei nan ta kon nos ta kuminsá ruman. Kon nos tin kuminsá? Nos tin mester ruman. Anto pa mi paso mi sa ruman su remedinan ta hopi bon. M'a bisa, pa mi invester mi sèn pa duna e dòkternan aki ku seguronan djaki keseinan to e e remedinan no ta yuda, awèl mi ta invester serka mi ruman pasobra e remedinan aki ta yuda. Mi ta usa nan wowo será. Mi tin hopi konfiansa den ruman. Hopi, hopi, hopi konfiansa mes mes. Esta bon, esta bon remedi nan aki ta. Ruman, Dios bendishoná bo. Asina ei, kerido rumannan, bo ta tende e elogionan pa bionaturista. Ya, nan ta gradisí Dios pa bionaturista. Tende un e comentarionan aki. Mi ta un fiel cliente di Bionaturista. E ta yuda nos bon cu nos salud. Dios bendiciona e lugar aki p'e sigui yuda nos. Fe dia Bionaturista a habi su portanan tur hende haña un pas, tur hende haña un speransa. Stress a bai, desesperacion a bai, pasobra. E hendenan a ripará ku aki sí tin hende ku ta kla pa yuda nos, pa yuda Kòrsou, pa yuda e pueblo bendishoná, amoroso di Kòrsou, kariñoso di Kòrsou, hendenan maravioso di Kòrsou ta risibí sanashon bèk, strès ta bai, e yudansa a bini dor di Dios. Ya, pa bionaturista, skucha un testimonio aki, rumannan, un krema bo ta us'é, Mes momento tur bo dolónan ta bai. Skucha! Bon dia bon dia mi a kumpra djaluna gel gelito bendito seka señor Barzi e produkto ei ta un produkto ku ta hasi milager ma hunter mi mi rudia mes momento e doló a pasa mi tabata tin un doló den mi heup Un tele anochi, lanta mainta, sprinchi sprinchi, bon bon, sin nada di doló, hopi bon produkto. Ba tende kerido ruman Gel, Gelito, Bendito, kita tur bo dolónan mes momento. Sí, e siman aki m'a usa e gel Gelito Bendito tambe. Bo sa un bòter a kai riba mi pia, no? Aha. Sí, riba e weso ei, bo ta No, sigui no tra. bòter di bio naturista sí. No, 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 no. Ah. Sí, sí. Bon, e, no, di manera, ya, di metal. Na kas den. Sí, un bòter di metal a kai riba mi pia. Anto. Hopi doló, mami. Sí, e ta doló. Pero bo sa, bo ta sigui hasi bo kosnan, bo ta lubidá. Mas despues mi pone man riba mi pia, si un doló, mi di, wow, p'e koke mi bai strobá mi bisti sapatu. Anto mi di, Chel, Chelito, Bendito! Bo tambe us'é? M'a ponele riba e pia. Awor kiko bo ta pasa n'e propaganda? Mi di la mi bai fula. Nada nada di doló. Bèrdat? Bèrdat. Nada nada di Tur doló a doló. bai? Sí. Dus pa bo mira no kon potente e kos ei ta, kon e ta penetrá no, asina kita tur doló. Mi ta Bio. hopi kontentu. Bio naturista. Kerido rumannan, e dianan aki tin hopi hende ku verkou tambe. Gerda, kamu kamu, ki bo ta bisa di dje? Kamu kamu, esei ta indispensabel. Tur hende mester di dje. E ta hisa bo weerstand, e ta pone bo no ta haña verkoud, bo no ta haña grip. Ta hopi di nos sirbidornan, entre otro polisnan ta bin busk'el, nan tin ku traha riba kaya, nan tin ku hasi esaki. Nan ta bisa fe dia nan ta usa e kamu kamu ei. Na niun problemas. Awaseru tin ora ta mua nan ke sena, asina ei. E ta antikanseroso tambe, dor ke ta traha selulanan nobo. E ta retrasá bo envehesementu. E ta bon pa bo stoma. E ta hendenan ku tin problema ku ta ronka tambe. E ta Keda bai volume volume asina ey cu hende no ta ronca mas. Camu Esta camu, bon, no? un producto campeon cu nos no mester di dje. Un hende por bisa mi ta bebe vitamina C, pero camu camu ta e mihó vitamina C. No tuma cualkier vitamina C, tuma un bon. Y nos ta bisa di experiencia, Kamu kamu. Un puro natural. Sí, di E bio naturista. Sí. I e ta kamu kamu ta shimaruku. Peruano, 60 Shimaruku. bia mas tantu vitamina C ku tur fruta berdura na mundu. Anto huza esun mihó, no kualkier. Pasobra e otronan tin kímiko den dje. Nan no ta shen por shento natural, nan ta natural. Esun di bionaturista ta natural. Otro vitamina C, si bo ke un vitamina C natural, real, vegetal, original, di Dios, ku Dios a planta pa bo bira bon, ta kamu kamu bo tin ku usa. Tende e testimonio E aki. ta duna bo energia tambe. Tende e testimonio aki di un hoben yu di Kòrsou, binti aña e tin. Skuch'é. Saludo oyentenan. Mi tin 20 aña, mi tabata bira malu kasi tur luna bo por bisa. Am, for di dia m'a kuminsá usa Kamu Kamu, mi tin seis luna sin bira malu. Am, si mi no ta erá m'a kuminsá usa Kamu Kamu 24 di mart, promé ku m'a bai Hulanda ku skol. Kasi tur hende ku m'a bai Hulanda kuné tur a bira malu. Ami, mi no bira malu mes, m'a bin fo'i Hulanda, mi tin par di luna na Kòrsou, ainda mi no bira malu. Kamu kamu, fo'i dia m'a kuminsá us'é, nunka mas mi no bira malu. Promé ku ku m'a kuminsá usa kamu kamu m'a haña covid tres bia. Anto awor aki ku mi ta usa kamu kamu mi no tin niun tipo di problema ni ku slijm ni ku nada. Ke men, kamu kamu di Bio Naturista bon produkto. Amen amen y asina aki nos yega na fin di bo programa Medico Misionero Bio Naturista. Ta bon pa nos bisa tambe ku nos a kaba di gana un award Mundial for di Peru nan a mandele pa nos un award ya di calidad ya di eficiencia ya y di capacidad como e miyo distribuidor di productonan di bionaturista mundial. Kòrsou, Fabien, Fabien y mas Fabien, abo oyente di Radio Delta, masha masha Fabien pa sostener bionaturista di Kòrsou for di prinsipio djesinku aña pasá, kerido rumannan, i awe Bionaturista a gana e premio mundial di mihó distribuidor di produktonan bionaturista mundial, entre otro Alemania, Italia, China, Hapon, Merka i otronan. Kerido ruman, Kòrsou a destaká atrobe i Bionaturista di Kòrsou a sali e mihó distribuidor pa su kapasidat, pa su kalidat i tambe pa efisiensia den e distribushon di e mihó produktonan di mundu di Bionaturista. Sí, otro un bia nos ta bai dediká un poko mas atenshon na e rekonosementu aki ku Bionaturista Kòrsou a risibí i for di awor aki ya kaba nos ke ama señor Angel Barsi masha masha pabien i e ta bien konsiente esei e ke bisa tur hende tambe ku trabou duru bèrdat ta paga. Sí, e. Danki pa bo esfuerso, danki pa bo amor, danki danki pa bo perseveransia pa e pueblo di Kòrsou. Amen mi ta duna tur honor y gloria tur honor y gloria mi ta duna na Señor Jesucristo kende semper mi ta bay cerca dje pa pidi yudansa conseho sosten y naturalmente mi ta gradici mi team e team di Bionaturista cu Gerda na cabes ya Dios bendicionele ricamente ya y tur e otro Linchi Gerard Timothy Sí, nos ke gradisí tambe Radio Delta kaminda nos a kuminsá akidanan ku e proyekto aki di Médiko Misionero Bionaturista. Ya, nos ke gradisí Dòkter Aisha Licenia, sí, pa a permití nos den su programashonnan. I abo, oyente ekselente di Radio Delta, masha masha danki di kurason. Un abraso pa bosnan. I nos ta dediká e award aki, sí, na bosnan, pasobra bosan meresé. Bosan a konfia den nos, bosan a sostené nos, bosan a para nos tras, bosan a konfia nos i bosan a kumpra serka nos. Masha masha danki. Dios bendishoná bosnan i nos ta sigui traha duru pa bosan por haña bosan salú, pa bosan keda yòn, pa bosan biba! Biba salú! Biba bon! Biba largu, biba semper y pa semper cu Bio Naturista. Pasa un feliz dia. Chau chau y dudui. Tabata un honor pa sirbi bo, si. Y awor nos ta invita bo pa keda den sintonia di bo Radio Delta pa e siguiente programacion excelente di nos amiga y colega señora Marjorie Noor. Manera e sopor. Sí, ku músika variá, balada, romántiko, alegre, sí, bunita, presentá pa nos amiga i kolega Mai di Mangusá, mihó konosí komo Marjorie Noor. Manera e sopor. Chau chau y dudui. Guarda pasa na Bionaturista pasobra weekend ta drenta. Anto bo mester tin bo productonan den bo cas pa nada no falta bo. Guarda awe nos ta sera mas trempan. Pues pasa trempan pa bo haña awa limpi na Bio Naturista na Rio Canario. Awe nos ta sera sinku or. Nos ta habri fei nuebe or te mitar i un di merdia, un pausa. Nos ta habri bek dos or te ku sinku or djatardi. Djasabra ta será, djadumingu tambe. Ker disi ta awe awe bo tin ku buska bo vitaminanan, suplimentonan, bo medesinanan natural, e yerbanan di Dios ku ta kura bo mas mihó ku tur kos. Chau chau i dudui!